idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Misa, pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Elmer Restrado and family, Anawim Caceres family, Nancy Nilayan and family, Miss Cynthia Carina and family, Margie Filio and family, Mr. Danilo and Mrs. Juliet Niebres and family, Evelyn Sunyas, Tetet Bailon, Mr. and Mrs. Remy Ricafrente and family, Erlinda Buked Lo and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Ovida and family, NDMPC, Maricor Hernandez, Evangelina Sumera Adjova. Misa pasasalamat for Ray, John, and Kyla Rose. Dulot ni Raquel Portugal and family. Para sa kaumawan kinang angustya, idinudulot ni Nenita Alvaro. Misa petisyon dulot ni Maria Kyla Nunez. Misa kumon dulot ni Mr. Danilo and Mrs. Juliet Niebres. Angustia Caroche, Henilia and family. Honey Nunez and family. Remedios Villaflor and family. Misa kumon dulot ni Ronald Remy Joquino. Para sa kalag ni Antonio Jr., asin Antonio Sr., idinudulot ni Elsie Belgado. Para sa kalag ni Concepcion, asin Anselmo Sr., idinudulot ni Mrs. Amy Pacardo Villarreal and family. Para sa kalag ni Dennis Manuel Jr., idinudulot ni Jabeth Bass. Para sa kalag ni Eliseo, asin Joy Room, idinudulot ni Evelyn Sunyas. Para sa kalag ni Elmore, idinudulot ni Irene Belmonte. Para sa kalag ni Erlinda, idinudulot ni Ana Marie Escolano, Hara and family. Para sa kalag ni Ernesto Sr., idinudulot ni Dahoni Nunez and family, asin ni Remedios Villaflor and family. Para sa kalag ni Felicissimo Jr., idinudulot ni Emelita Relatoras and family. Para sa kalag ni Gregoria asin Lucia, idinudulot ni Marilyn Orea. Para sa kalag ni Herminio asin Rosario, idinudulot ni Tetet Bailon. Para sa kalag ni Isabel asin Victor, idinudulot ni Jaime Nunez and family. Para sa kalag ni Julieta asin Francisco, idinudulot ni Magdalena Gavina. Para sa kalag ni Marcelina, idinudulot ni Maribel asin Marilyn Passion. Misa Laudate, idinudulot ni Elizabeth Lasarte Remedio. Para sa kalag ni Pablito asin Cecilia, idinudulot ni Jaime Nunez and family. Para sa kalag ni Pasita asin Elsie Para sa kalag ni Pasita, idinudulot ni Elsie Belgado. Para sa kalag ni Rodrigo Jr., idinudulot kan Jimenez family. Para sa kalag ni Ronnie, idinudulot ni Gemely Pontillas. Para sa kalag ni William, idinudulot ni Elsie Belgado. Para sa mga kalag sa purgatorio, idinudulot ni Asuncion Abejoro and family. Misa pasasalamat, dulot ni Grace Aragon. Asin para sa kalag ni Crispin asin Rosario, idinudulot ni Mr. and Mrs. Rudy Orante and family.
Diyos marhay na aldaw po giraray sa Indogabos mga tugang. Ngunya na aldaw, nagkakatiripon kita sa lamesa kan kagurangnan para sa ika-20 may tulong Domingo sa ordinaryong panahon na inaalok man kita na maghurop-hurop kan sa tong katungdan bilang mga katiwala kan mga linalang kan Diyos. Ang simbahan sa bilog na kinaban, nagseselebrar kan panahon in paglalang. Sarong mahalagang momento, tanganing kita makabago nin sa tong panuga na pangatamanon ang daga, ang sa tong eerokan, asin tanganing masalming sa gabos na linalang, ang karahayan kan kaglalang. Ang manginginutan po ngunyan sa misa, iyo po ang sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin sa mamang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu.
Mga tugang niya na Domingo, ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon, asin enot na Domingo, kan bulan na Setyembre, pinanunungod po ang bilog na liturhiya para sa pag-ataman kan kapalibutan. Pinapagirumdum kita kan Santo Papa na padagos na atamanon asin pagmakulugan ang satuyang kapalibutan asin bilang satuyang ierokan asin sa spirito kang Laudato Si na pinunan kan dating Santo Papa sa Papa Francisco. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Musin sa dagat katuninungan sa mga taong marahayan buo. Dino ko mawiyat ka, inurugyaw ka, inasambani ka, bilang pag-uaway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kakurangan na Diyos, modero kan Diyos, agi ka naman. Ika na nagpaparagan mga kasalan kan pinaban, kahiraki kami. Ika na nagpaparagan mga kasalan kan nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan manan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nurog kanang ka. Jesu Cristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos Ama, nakikristo ang panganay Sarong biyaya nagikan sa mahal na Diyos. Magkakaigwa kita nin siring na kadunongan, bakong gayo sa pagdangog sa mga pilosopo, kundi dapat niya tong hagadon ini sa mahal na Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Kadunongan. Sisay ang makakaaram kan hatol kan Diyos. Sisay ang makakapaghuna kung ano ang buot kan kagurangnan. Ang mga pag-atid-atid kan mga magagadanon matalaw. Asin mayong kasiguruhan
ansa mong kaisipan, taan malalapaon na hawak, naggagabat sa kalag, asin nadadatugan kan daga non natolda, an isip nadakol an pinakilabotan. Masakit nang maduotan ang mga bagay sa daga, asin an maaabot kan kamot, nakukua sa pagpagal. Alagad ang mga bagay na yaon sa langit, si Isay ang makakatalastas. An sa imong hatol, si Isay ang nakakaaram, kunda imo itao an kadonongan, asin suguon ang banal mong espiritu. Hali sa orog kahalangkaw, sa siring napapatanos ang mga aagihan kan mga yaon sa daga, ang mga kagaya-gaya sa imo, nanonodan nin mga tao, asin huli kan kadonongan, sinda nakakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa sunod-sunod na kapag-arakian. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Binabalik mo ang mga magagadanon sa alpog. Sinasabihan mo, bumalik ka mo, mga aki ni Adan. Taan sang ribong taon sa mga mata mo, garo kasuod mang nakaagi, sarong turno nin pagtanod sa banggi. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Inaanod mo sinda, pangiturugan sinda, pagkaaga, siring sa duot na nagtutubo, pagkaaga, namumurak mantang nagtatalubo, dapit hapon, naluluyos, saka naaalang. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ang pagbilang kansamong mga aldaw, sa siring, ipabatid mo sa mo, na madaranya mo ang puso sa kadonongan. Magbalik ka, kagurangnan, nuarin pa, ata, kaugayi man ang sa imong mga surugoon. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Basuga kami pagkaaga kan karahayan mong buot. Asin magkukurahaw kami nin kaugmahan, gabos ming aldaw. Mapasamuya ang kahamisan kan kagurangnan niyamong Diyos, asin papusugon niya ang gibo kan samong mga kamot, papusugon niya ang gibo kan samong mga kamot. Kagurangnan, ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Sa bukid nin Zion, diyan yato mahihiling ang Diyos na mayong pagkatakot asin pagtakig. Alagad ang tao sa nang mapakumbaba, iyo ang makakarani sa bukid na ini, asin makakahiling kandalawgon kan Diyos. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Filemon. Ako, si Pablo, gurangna, asin ngunyan bilanggo man para kay Kristo Jesus. Kinakaulay taka manunungod sa sakong aki, si Onesimo, na inaki ko mantang ako nakagapos.
Sinusugo ko siya giraray sa imo. Siya nasakuyang puso. Buot kuman kuta, napugulan siya digdi sako. Tanganing sangaran mo, makapaglingkod siya sako, na nabibilanggo, huli kan Ebanghelyo. Alagad, habo akong magibonin anuman na suway sa imong buot. Tanganing an marahay mong gibo, dai maggikan sa pirit, kundi sa rugaring na buot. Gayod iyo ini ang dahilan kung taano ta nakasuway sa imo sa halipot na panahon. Tanganing maako mo siya sagkod paman. Bakong bilang uripon, kundi urog kisa uripon. Tugang na padangat, urog sa gabos, sa kuya, alagad, gurano pa daw sa imo. Bilang tawo, asinman bilang yaon sa kagurangnan. Kaya, kung para sa imo, ako sarong kadamay, ako anis siya, nagaro ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakikipagbaklay kay Jesus, dakol na katauhan. Pagbirik nagsabi siya sa inda, ang nagdudulok sako na dai ikinakaungis ang sadiri niyang ama, asin ina, agom, asin mga aki, mga tugang na lalaki, asin mga tugang na babae, pati ang kalagniyaman sana, dai sukat magikong disipulo. Ansi sa ima na dai magpasan kan sadiri niyang krus, digdi sa udyan ko, dai magiging kong disipulo. Tasisay sa indo, nabuot magtugdok nin tore, anday ngun na matukaw asin dai mabilang kan gagastuson, kung igwasya nin ikakapahaman. Tapakatapos ibuktak an patugmadan, asin mayo siya nin ikakapahaman, ang gabos na nakatanaw, mapuon pagkaluwag sa iya, nan sabi, ang taong ini, nagpuon pagtukdok, asin mayo sana, nin ikakapahaman. Usisay nahade, na makikigera, sa saro manahade, anda ingon na magtukaw sa pagpahatol, kung sa 10,000 niyang soldados, malalabanan niya ang igwaning 20,000. Takunday harayo pa, masugo siya nin taong makikiulay kan ikakatuninong. Kaya ansisayman sa indo,
na dai magbutas sa gabos niyang rugaring, day sukat magi kong disipulo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa paghinanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Sa kabutan po kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, ang liturhiya po niyato ngunyan na enot na Domingo kan Septembre mapapadapit sa pag-ataman kan kapalibutan o care for creation. Katunayan po ang bilog na Septembre hanggang Oktubre 4, ini po ang inaapod na Season of Creation, panahon nin paglalalang. Ini po bilang kasimbagan niyato sa pangapudan kan satuyang dating Santo Papa, Papa Francisco, kan sa iyang sinurat ang sarong dokumento na ang titulo Laudato Si. Asin sa bilog na kinaban, kadapol po ang nagsimbag sa iyang pangapudan, ang kung paano asin nagibo ni mga konkretong lakdang, kung paano po maiiwasan ang global warming, o kaya kung paano maiiwasan ang mga kalamidad. Dahil gabos po kita apektado kan mga pagbabago kang panahon sa kinaban. Dara po kan kapabayaan kan tao. Namatita po, bako po kitang, day po lingid sa tuyang kaaraman, ang kadakol na mga sakuna na sa tuyang inagihan, maliban po sa bagyo, yaon po ang baha na halos nagdaraning dakulang danyos sa satuyang lugar. Asin, maliban po kayan, namamatian na ang epekto kan pagiging makasadiri, asin ba kung responsabling paggamit kang pondo kan satuyang gobyerno. Kaya kitang padagos na investigasyon sa flood control scam. Ini pong pagbaha, bako lang po ining acts of nature, kundi minsan masasabi niya itong acts of man, kapabayaan kan tao, asin bunga, kang irresponsabling paggamit, kan mga pondo na dapat para sa karahayan kan satuyang komunidad. Ini po nagpapatunay sa satuya, nakadakol pa kitang dapat gibuhon, mapapadapit sa pagpakarhay kan satuyang kapalibutan na pinagsasabi ni Papa Francisco, our common home. Mayo bang kitang ibang lugar? Inisa na ang lugar na ipinagkatiwala sa tuya ning kagurangnan na maging sa tuyang eerokan. Dahil katiwala kita, kay puhan na pangatamanon ta, gibuhon ta na maging responsable kitang makatiwala kan kagurangnan. Kung sa tuyang babalikan ang libro kang Genesis, sinabi sa tuya, gabos na ginibo ning kagurangnan marhay. Alagad, dayta na minsan namamatian ang siring na kagayunan kan mga nilalang ning kagurangnan. Halimbawa, maugma daw kita na sa pagmata niyato, imbis na preskong doros ang satuyang malalanghap, bako pong maray na parong ang satuyang nasasabat. O kaya kung pagluwas niya to sa tuyang harong, ang nahiling ta mga plastik,
mga dai sa lugar na mga bagay. Siguro dahil man kita nagkulang sa pag-edukar. Pun pa kang elementary, tinutokdoan kita kung paano ang pag-segregate kang mga nabubulok sa dai nabubulok. Oh? Pero minsan nahiling ta, ang kapalibutan ta, pano ning mga ati na mayuban iba kaya na babalikan kundi ang tao. Oh? Kaya magayon po na sa mga eskwelahan pinag-iimplementar ang paggamit kang tumbler, tanganing kung kamo napapaha may dara kamong tubig dahil na kamo mabakal ning tubig na nasa plastic tapos iapon kung sain na very irresponsible na pag-apon kan mga basura kung sain. Oh? Asin, ang epekto po kang sa tuyang irresponsableng pag-apon kan mga basura, bako po lang nakakaapekto sa tuyang sadiri, kundi nakakaapekto kang gabos na nayaon sa tuyang palibot. Kaya ini pong pinag-hurop-huropan niya to ngunyan, bako po ining bago, alagad pagpapagirumdum sa satuya kan kalagahan, kan satuyang kapalibutan. Dahil inilang po ang magayon na bagay na pinagkatiwala sa tuya ning kagurangnan. 10 taon po ang nakakalipas kang sinurat ni Papa Francisco ang ining dokumento. Actually, saro sa mga magayon na dokumento kan sa tuyang Santo Papa, ining Laudato Si, nagikan sa mga tataramon ni San Francisco. Aramta na si San Francisco, saro sa nakaitupang panahon, saro sa mga nanginutan sa pagmakulog ang kapalibutan, na sabi ni San Francisco, gabos na bagay sa tuyang palibot, may koneksyon sa satuya. Oh? Kaya nga ni inaapod niya sa iyang ang bulan asin mga bituon, brother sun and sister moon. Dahil day po kita mabuhay na mayo ining mga nilalang. Ang satuyang enot na pagkanood sa siyensya, sinasabi sa tuya na igwa kitang symbiotic relationship with nature. Day ka mabuhay na ikasana na mayo ang mga bagay na, iba pang bagay na nilikha kan kagurangnan. Kaya kung padagos natong inaabuso ang mga pananom o arin man na bagay na nilikha ning kagurangnan, ang direktang maapektuhan po kayan kita. Asin urog na itong mga tugang nyatong mga hikahos sa pagkabuhay. Siguro mayong problema itong mga yaon sa industriya na padagos na nagraraot kang kapalibutan. Ang iniisip ninda, an makukuan ninda sa saindang negosyo. No? Pero da iniisip ang epekto kaini sa ibang mga tao. Urog na ang mga dukha asin daing sukat. No? Kaya po, may epekto po. Lambang lakdang nyato, lambang gibo nyato, kay puhan pag huhurup-hurupon niya to. Kaya, kung iba pong pagbabago o conversion na hinahagad sa to, maliban sa spiritual conversion, mahalaga po ang inaapod na ecological conversion. Ano daw ang paghiling niya to sa mga pananom, mga nilalang ning kagurangnan? No? Ano daw kita may pagmakulog sa mga nilikha na iyan ning kagurangnan. Ang satuya pong dating arsobispo, Leonardo Legaspi, kan siya po naging CBCP president kang 1988, igwa man po siyang pastoral letter na sinurat. In fact, quoted ini duman sa sinurat man ni Pope Francis. Kaya bago pa man kay Pope Francis, igwa naman si kita digdining enot na mga
mga pagpagirumdum sa tuya, mapapadapit sa kalikasan. Ang titulo kang sa iyang pastoral letter, What is Happening to Our Beautiful Land? Yan ang title niya. Darapo ini kang irresponsabling pagmimina o kaya pag-aabuso kan mga kayamanan sa karagatan, asin ang pag-aabuso kan kapalibutan. So, bako pong bago, kadako lang beses na pinapagirumdum kita, alagad, ngunyan, luway-luway na nyatong namamatian ang epekto. No? Bako lang baha, kundi kung di kita magkaigwa kang ecological conversion, mas malalang sakuna po ang satuyang aabuton. Kaya habang may panahon pa, habang may tinataw ang kita ning pagkakataon na magbago, magbakli kan satuyang manera kan pagkabuhay, ang tamang pag-apon kan basura, ang pagpapahalaga kan kapalibutan, padagos na pagtatanom, maski simple gardening siguro, gibuhon ta, tanganing day masalidahan, day baka maabot ang panahon, kung ano tanaghihilang kitang ngunyan. Minsan dahil na an satuyang mga naglalaog sa satuyang hawak, bako na itong mga natural na bagay na dapat iyo. Kaya si daw sa mga aki, nindo ang nagkakakan paninggulay. Gabos na lang mga bako na ang mga healthy foods ang kinakakan. So, mahiwas po ining temang ini na satuyang pinag-urup-urupan, alagad siguro magdaraman sa satuya sa padagos na pagbabago, tanganing ang satuyang isip asin buot, mabakli sa siring na kaisipan, kan mahal na Diyos, kan simbahan, asin kan gabos na nagmamakulog sa satuyang kapalibutan. Hagado niya to ang tabang ni San Francisco na baguhon ang satuyang puso asin isip sa pagmakulog asin pagkamot sa gabos na mga nilikha kan satong kagurangnan. Amen. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga. Minatubod ako keso Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Pinangidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, namundag Gibirhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibig kita sa Ama na nag-ako sa to bilang mga sadiri niyang aki para sa kusog na mautob niya to ang mga kagadan nin pagiging tunay na Kristiyano. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang mga desisyon para sa pagpakarahay kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing daing niya to pagtalikdan an pagsakit, kundi akoon an mga krus na minaabot sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niya to na an buhay na dusay sa Diyos, buhay nin paglingkod na may pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing bilang mga maimbod na katiwala kan mga linalang, huli kan kagayonan kan kinaban, mahanap taman lugod si Kristo, asin atamanon an gabos niyang linalang, ipamibinyato sa kagurangnan. Kurang na ninanyugaan sa mong pamilya. Tanganing an mga nagehelang asin mga pinabayaan, magkusog an buot sa saindang mga pagsakit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kurang na ninanyugaan sa mong pamilya. Tanganing an mga gadanyatong kadugo asin katuod na nagpaasan kan krus ni Kristo sa kinaban, magugma sa kaugmahan sa langit, sa God paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kurang na ninanyugaan sa mong pamilya. O Diyos, sa mo'y Ama, aram mo ang mga manlain-lain niya mong pangangaipo sa buhay na ini. Pakusugaan sa muyang buot sa pagpaasan kan sa muyang krus, asin sa pagsunod sa linakawan kan sa imong aki, si Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Pagka
Magpamibi ka matugang tanan sako, as sa idong atang, magkanigo akoon kan Diyos, amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako, o Ama, ining mga bunga kandaga, asin kan samuyang mga kamot, lubuson mo sa inda ang gibo kan sa imong paglalang, tanganing binaago kan Espiritu Santo, magin para sa mo, kakanon, asin inumon in buhay, na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigasin dapat matanos sinakakaligtas. Nadani asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos ng angalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakang gabos na angeles, kami nag-umaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ding gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, ni dudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kang mugabos asin mag-inom kaini, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, kapagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas at pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahir kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Sesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kansay mong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kansa mong paraligtas na Seso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Maluhod po kitagabos. Pamibi para sa pangataman kan linalang. O Dios nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uya sa mo, asin nin gabos na kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-omaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinuunan, iwinaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asin karahayan. Asin ang tawo, pinagiras mo ang katungdan nin pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabuotan mo. Nin kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin kagayonan nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsosolsol asin nag-aarang. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami, hali sa kapadungkalan, na magin malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin na bako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Na igalang mi an sa mong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming magin mga tagahasok, taga-protehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang, nin buhay na nagsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora del Pilar, San Jose Patriarca, San Francisco de Assis, matindog na po kitagapos. Mamibi kita, O Ama, ang sakramento nin pagkasararo na samuyang inako, makapatalubo nin pagkaburunyog sa imo, asin samuyang kapwa, tanganing mantang nagahalat, kan bagong langit asin bagong daga, mano dan ming mabuhay, nakasaro ang gabos na linalang. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagiromdom. Si mga birthday celebrants po, magranirari na po digdi sa inutan. Habang po nagkakaigwa kang second collection para sa bilang suporta niya to sa pangangaipo kan seminaryo. Si mga nagse-celebrar, magdigdi na. Habang nag-anunsyo ako kaini. Nagpuuna po sunibinaryo ta digdi sa simbahan kan Biyernes, pangtulong aldaw ngunyan, ginigibo ang pagnubina sa kamawan ni Nuestra Señor de Peña Francia asin Divino Rostro, lambang aga, pagkatapos kan misa pagkaaga. Ang kapistahan ta po sa Domingo, ang misa ta sa kamawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, alas 3 nin hapon, adangan isusunod ang pagprosesyon. Siring man, mayo po kita nin misa sa aldaw kan traslasyon, mayo ning office transaction sa aldaw na iyan, asin sinasadulman o sa pagmauot na maribayan na ang mga lumang tukawan sa hurian kan simbahan, asin tanganing makumpleto po ang dating proyekto tapo digdi na mabaguhan ining mga ulaan. Nag-i-invite po ako sa mga marhay na buot na mag-sponsor nin saro o nagkapirang tukawan digdi sa simbahan. Magrani na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya kung bot po nindong makapaghiras, makapag-ambag sa satong proyektong ini na makumpleto ang mga
tukawan digdi sa laog kang simbahan. Asin panghuri po na pagirumdom, pinapaabot po ni Arsobispo Rex, mapapadapit sa satuyang pag-attender ning misa, kadakol po kaya bakulang digdi sa satuyang simbahan, sa manlain-lain na simbahan, minsan po huri na kitang nag-aabot pag misa. Minsan ang iba nag-aabot, komunyo na. Oh, de kumpleto po ang misa nindo, kung maabot ka mo, makomunyo na. Iyo po, ang misat po nagpupuon sa panguros, matapos panguros. Iyo po, minsan, pano sa hurihan, digdi sa inutan, mayo ning nagtutukaw. Iyo po ang obserbasyon ni Arsobispo. Kaya risa po na mga nasa hurihan, kadaklan dyan nahuri talaga. Kaya pagirumdum lang po ini, tanganing kumpleto man ang satuyang misa. Iyo po, salamat po. Matindog po kita para sa pagbindisyon sa mga nagsaselebrar kan kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat isang pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Inanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya sin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin ano man nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina niya sa Senyor de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. tapusan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.